Happy birthday gikan sa Juan. Gikan sa new creation ni Love. Sa ano ba? Sa Bisaya ko new creation. Lagi, gikan sa new creation. Salamat kayo. Na-appreciate kinakon na. Iba siya. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus. Happy birthday, Brother Joe. Wish ko lang good health sa family mo o sa imuha o sa umabot mong anak. God bless. Once again, happy birthday, Brother Joe. Happy birthday, bro Joe. May God give you more birthdays to come, and thank you to the Lord that you have you celebrate your birthday today. Happy birthday, and God bless you always. Good day, BKNC, Bisaya Communication. O labi na jud sa atuang picture sa atuang pastor si Brother Joe. Mayong adlaw, happy birthday niyo Brother Joe. O God bless imo nga diha. May kawisyon mo panalangin sa imong pamilya, sa imong kinabuhi. Ginoo ka kayo ng proteksyon. Mayong magkawas. Happy birthday to you. May likod kami na sa mga pagsulay sa mga guest. Mga kami kaatag ni mga members sa Salmo 37 verse 45. Pangitaang imo ang kalipay diha sa Ginoo ug gihatag niya kanimo imong gipangandoy. Itugyan ang tibok mong kinabuhi sa Ginoo, salig kaniya ug tabangan kaniya. Ug kana lang Brother Joe, happy birthday ug sa tanan nga mga member sa BKNC, kini si Brad Nasa, thank you ug God bless sa inyo ang tanan. Labi na jud kanimo Brother Joe ug mayong adlaw sa imo diha ug inaot nga mahimong malipayon ka karong adlaw tungod kay ang Ginoo nagapanalangin kanimo kanunay. God bless. Happy birthday, Kiss also. May God bless you, love, joy, and peace. More birthday blessings to come. And stay blessed and keep serving God. Birthday, Kuya Celso.